Tutan ah kan dothlennak belte hin online i atu bantuk vaurawng ti bantuk a hlan deuh ah hin ka rak ṭhu pah ve tawn. Sinain tu bantuk online i ka ṭhut lonak hi a kum kum in si cang. Online siseh, Facebook ti bantuk social media zong ah hin kan dothlennak kong maw dangdang hi ka chim tuk lo, kaa tel duh sisai duh. A ruang cu tuan deuh hrawng atu bantuk social media tang aunak kan rak hmanmi santlai taktak si. Kan dothlennak zong biatak tein tha rak kan thawhtertu, mi lung a thawhtertu, sum le pai zong tangka tampi kan rak hmuhnak a si. Sinain kum li kan kal tikah hika hmun ah keimah ka hmuh khawh tawk ah atu ah hin cun atu bantuk social media Online i hi bantuk kan tlang aunak a tam deuh. Pumpak media kan ti bantuk, hi bantuk a hman kan thiam lo chin lengmang ruangah kan dothlennak lei kam siseh thil tampi hi a kan hrawh, kan moral hrimhrim a kan hrawh i kan dothlennak zong hi a zor lei a kan phakter rua ti hi ka hmuh caah hi kong hi ka siarem lonak te si. Keimah pumpak hrim zong hi bantuk ah zeihmanh ka chim duh ti lonak, chim zong a herh lo ti kha ka ruah caah ka rak tel tawn lonak ka si. San tuzan cu a posia hi ka hin pastor van telpi thazaang rak pek ding ah ka van ṭum hi ka tinak ka si. Cucu selaw Tu lio ah keimah dirhmun in ka lung a ṭha lo ngaimi cu tu ah kan pastor zong a chim cangmi kan dothlennak ah hin kan thawkka ah kan ṭhawng taktak i kan lung a fun. Sihmanhsehlaw atu kum li lei kan sining kan zoh tikah mah le mah kan ral taktak nakin kanmah le kanmah i doh, kanmah le kanmah i soi, i thangchiat, a phunphun in i dohnak a tam chin lengmang mi ka hmuh tikah hin a poi ngai te ka ruah i hihi kan hman thiam lo hi ti kan kal chin lengmang cun kan dothlennak tampi kha a kan hrawh lai ti ka phang ngai. A bik in kei hi CNF zong ah ralkap dirhmun in kum li kum nga ramtang a rak um ve ka si tikah ral kan tuknak kong ah biapi ngai i ka ruahmi cu kan ral teinak le kan ral donak ah a biapi bikmi cu kan ral hna an sining, minung zeizat dah an si, zei hriamnam dah an ngeih, ei awk zei zei bantuk dah an zeizat dah an ngeih, khuazei ah dah an um, khua zei dah an khuar ti bantuk information kan theih khawh poah ah cucu kan teinak dingah a kan petu si. Kan ral sining kan tam deuh kan theih paoh ah khan kan ral teinak ding lam tampi kan nei. Tuchun ni ah kan ral sinak nakin kanmah sinak hi kan thei deuh rua ti ka ruat. A ruang cu kan ral nih hin tangka tampi dih in intelligence ma tho hlan zi maw kan chungah ralkap a thli tein thlah i kan sining hlat hau loin atu bantuk online ah kan ral do ning kan hriamnam zeizat ei awk kan nei ti lo kan kuan a dih ti bantuk ralkap cu zat kan nei kan thi zat kan thi heh ruak kan i ṭah cu vialte kha tuchun i cangmi ka thaizing ah cu vialte cu kanmah nih ngaih cawk lo zoh cawk lo in kan phuan lengmang. Cucu ralkap caah cun a ṭha cemmi ralhrang kan dohmi hna caah khanak i an theih duhmi um lo. Anmah rat hau lo zeihmanh tuah hau lo in kan sining vialte in kan theih dih. Cucu kan ral nih an kan teinak dingah hong kan tei hna seh tiah kanmah tein ral sunghnak ding kan i sermi si. Tahchunhnak a nai bik ah ti usilaw Hakha kong zong Hakha dohnak kong zong nan kan hal te men lai. Hakha dohnak hi ka hal law ka chim lai lo. Nan tuzan i ka chim duhmi tu cu Hakha kong hi dohnak ding kong a chim cu chim chim cu chim hlah. An chimmi ngaih zong ka duh lo i an ṭialmi rel zong ka duh lo. Ka hmuh cangka in ka lonh colh. A ruang ral kan tuk lai timi kong zapi sinah chim phung, phung zong si lo. Ral kan do taktak ding ah kan i ceih hau lo. Kan do lai kan do lai ti zong chim hau lo. Ral a domi nih kan ral doh dingnak kong kan chim ah cucu zum ding an si lo tiah ka ruah. Cucaah cun ral kan do dingmi cu kan i tim ko lai. Ral do ding ti cu kan thei ko cuang. Ral do ding meithal kan tlai. Sinain kan do le do lo ding kong kha zapi sinah kan i el pakhat nih kan do ahcun Hakha bom an thlak dih lai kan ti. Kan do lai kan ti cang kan ralkap nih zeidah ralrinnak an neih colh? Tam tuk ralrinnak an nei. Cu cangka in kan do ahcun Hakha inn in kan khangh dih lai. Cu bantuk cu bantuk in Thlantlang bantuk an chuak lai kan ti cangka in atu ah zeiruang ah dah Mindat Matupi te pawl ah minung zong an um ti lonak bom a thlak peng. Thla hna u ti bantuk pei kan chim peng cu. Kan ṭih dingmi kha pei kan ṭihmi thil kan duh lomi thil kan phuan peng tikah khakha tuah lengmang ko lai. Kan duh lomi kan ṭih cemmi kha anmah nih hal hau loin kan chim lengmang. Cucaah cun kan ral do ning hi ral do tun deuh kan pastor chim bantukin ral do hi meithal a ken in ramtang ah an ralkap he i kah lawng ral do si bak lo. Hi bantuk media zong tactic zong hi thiam hau, information thi thong te lak thiam zong hau. Kan sining a thuh khawh chung i thuh hrim khawh hau. Kan sining thuh khawh hi ral teinak hriamnam pahnihnak tluk bak si. An kan ral hna an sining kan theih khawh dih hi kan ral teinak pakhatnak si. Kan sining kan thuh khawh kan ral nih kan theih khawh lo hi kan ral teinak pahnihnak si. Hriamnam ṭha le ṭha lo neihnak um rih ko seh. Cu thil pahnih cu ral donak ral teinak dingah a biapi tukmi si. Sinain cucu kan miphun nih atu kan ral domi ah kan tlolh cemmi kan theih lo khi maw si maw zei online i va chim cio he vai cio hi cu dah kan ti khawh ciomi si ruangah dah kan vei. Kan ral toknak vialte Nichiar te kan i, kan i soi. Cu ahcun kan vai i kan kan va phuan hlei ah kanmah le kan vai do rih hoi. Dong lo in kan do peng. Cucaah cun hihi kan dothlennak ahcun kan ngawl a za cang. Kan cawn a hau. Kan miphun dang Kachin te hna, AA te hna teh an raldonak kong zeitin an kalpi ve hnga? Ziah kannih Chinmi hi hiti rumro hin raldonak ah online hitin ral kan tuk. A ralram nakin social media ral kan tu deuh. Meithal kuan siselaw tangka kan cawi cawk lai lo. Kan biachimmi vialte hi. Cu dirhmun ah kan phan. Le atu i tawinak kan bia van khar tu atu ning in kan dothlennak hi kanmah Chin ram te lawng kan zoh ahcun lungdong kan si. Kei cu kan hnam ei sei bak lo. Atu ning kan kal ahcun a rannak in kan miphun kan i funtomnak lam kawl hau. Hmunkhat ah kan i funtom hau. Atu ah phu dang phu dang kan um i a ṭhawng deuh i a ṭhawng deuh lo kan um ti kha ahohmanh kha meithal tam deuh kan ei ralkap tam deuh kan ei tiah kan i uan le i pakhat le pakhat i teinak kan phunnak pakhat le pakhat i dohnak ding maw zei a rel lonak phun kan ruah lo hau. Kan ral nih hin a kan hngah peng kan sining a kan zoh i zeitik dah kan nam te lai ti kha kan ruah hau. Kanmah phu khat te lawng nih kan kham kho lo. Kan dihlak hmanh kan kham kho lo caan um men lai. Cucaah cun atu kan do ning kong ah hin patak te kan miphun a rianrannak in kan dothlennak kong ah lungrualnak kan kawl hau ti hi pakhatnak chim ka duh. Tun ka chim bantukin du ka chim tikah kan dothlennak hi kaltak i thachiat tuknak thachiatnak le kam ka chim nain sinain kan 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 miphun kan Chin dothlennak te lawng ka chim caah khakha thadernak le kam ka chim si. Sinain kan ram pumpi kan chim tikah kei cu ka tha tho chim thiam. Kan ram dothlennak hi kan tei hrim lai ti kha ka ruah ko. Atu ah Tiluk ruangah MNDA te pawl le cu zeimawzat kan dothlennak a van dir pahmi lo nain sinain Kawl rawn ti bantuk Kachin KNU te pawl Kawl rawn ah biatak te kan kan Kawl lila an thawh tikah hi kan dothlennak hi hmanh in a hnu ah kir ti lai dik zum lo. Cucaah cun kan dothlennak tu hin atu kanmah kan Chin dirhmun kan dothlennak dirhmun in kan thazaang dernak le kan bachambaunak ka chim tikah hihi thachiatnak lei lungdonghnak lei ka chimmi si loin kanmah tu kan remhnak ding zeitindah thazaang kan lak ṭhan lai ti kha ka chim duhnak si. Kan ram pumpi kan zoh peng lai. Kanmah Chinmi te lawng kan tei ruangah Hakha kan lak ruangah a pumpi kan lak zong Kawlram a thleng lo ti kan ruah hau. Sinain ram pumpi ah aa thleng ma thleng lo. Sian ram ah Kachin ram ah AA ah zei bantuk dah cang ti tu kan zoh chih peng lai i cu he ruah tuk zoh chih cun kan dothlennak kan tei lai ma tei lo ti kha cuai kan thlai a hau. Kan Chin dirhmun te lawng kan zoh peng i kan tei lai tei lo kan cuai thlai si cun kan dothlennak hi kum khat ah kum hnih nih a dih lai ti kan au mi kha au sawh ti ka au sawh lai ti ka ruah. Cucaah cun tu i tawvei ah donghnak ah kan chim ka duhmi cu kan dothlennak ah online i kan ral do ning kong thazaang kan i pek ning kan i fial ning kan i sawmnak ah tampi cawn kan hau, ralrin ding kan hau ti te kha ka van chim duhmi si selaw a hnu tu ah chim ding hna ṭhan si ka chim ṭhan te lai mu ka lawm. Kan miphun hi dothlennak lawng ah si loin biaknak hrimhrim ah kan rak i ṭhen i ti. Hlanliopi ZBC kan ti lai cu. Tein kan pa le tuanbia ah kan rak i ṭhen tikah biaknak lei zong ah hin kan rak i ṭhen ngai cang tikah hin hi kan dothlennak hrimhrim ah lungrualnak khi kan miphun chungah rak um lo. Cucu a hramthawknak bik cu a si ko rua ti kha ka ruat. Cu zawtnak cu a van lut i dothlennak kan van thawk i dothlennak lila zong ah cun hruaitu karlak ah i hmuhthiam lonak le dangdang van i ṭhencheunak um tikah khan fak chinchin in hma van ngei. Kha dothlennak CNF kum thong khat le zakua le sawmkua le pali kum thum hrawng te kha i biatak te fawinak cun Pu No Than Khap chan lio i kan van i ṭhen a van i ṭhennak a um ti khan khan i khan dam awk ṭhalo tiang in hma kan neih. Te kha kha atu i a van i peh thluahmah cu si i atu lio kan zawtnak lawng cu si lo ti kha cu pakhat te van langhter ka duh bia mu. Le hi kan zawtnak hi zeitindah kan damter lai ti hi vai ah a chim cu chim cu fawi lai nain a tuah hi har ngai kho mi khi si. Le tu ning ah cun pakhatnak ah Atu ning kan kal i kan lung ai rual lo ahcun kan Chinram kha rawk dih lai ti tu khin ti usulaw kan Chinram rawk dih. Pakhat le pakhat i thah viar he thisen i chuah lengmang. Minung pakul na that hei ti bantuk te hna thawngpang theih te ding kan duh lo a si tu te khin kan lung kan ṭhumh cio hau rua ti khi ka ruat. Cuti lo i at ka hin lungrual si tong si ti phun tuk phun hin Atu ning hin cun kan si kho hnga ti ka ruat i mah belte cu kan ram ah reality taktak ah atu hi kan vai thok ka si kaw. Hriamnam tete kan van nei thliahmah, kan mah le mah kan van i zum cio, kan van i ṭih lo deuh thluahmah. Hi a taktak ah van chuak te cu zeidah kan lawh hnga ti khi tahchunhnak Kachin te zong siseh miphun dang mu ṭanyin ta dang pawl vialte zong hi kanmah bantuk miphun dang deuh tete kha hriamnam tlaimi tampi an um. Tu zong kan um peng rih ko ṭhan cu. Le tampi an that ti kha cu kan theihmi si. Chinese ta dang ah. Cucu atu hi Chinmi nih kan van chuak ve i cu ngaingai cu kan tong hraw rih lo. Hei ti ko sih. Kan i er ngai, kan i do ngai. Le nain tu ka van chimmi kan duh lo taktakmi dirhmun a dir ding dirhmun hi cu kan pan thluahmah ti cu a fiang bak. Atu te i kan lung kan ṭhum lo, lungrualnak kan kawl zokzok lo ti kan lung kan kan ruah cio lo ahcun kei cu kan hnabei sei lo ti hlah kan ram khi kan ram ti awk tlak lo ah a chuah te lai ti ka ruat ko. Atu i Afghan te hna, Syria te hna, khi Gaza kan ti lai cu ti Palestine ram te pawl tuk phun nakin ai chuah te lai ti ka phang ngai. Umnak tlak lo, kan miphun hrim zong nih umnak tlak lo ah kan chuah lai ti ka ruat ko. Hriamnam tlai kan tam tuk. Hi hriamnam tlai sau deuh kan tlaih chin lengmang ahcun hriamnam tlaih hi khi Kachin karam te hna then cun an thlah duh ti lo ti si cu. Bawi hna nih cun an tlai tikah kha dirhmun dir kha saupi an thlah duh ti lo ti si. Sau deuh kan tlaih cun hriamnam zong hi a then cu kan thlah duh ti lo kho men tak tu ding ahcun. Le atu hi atu lio te hin pakhatnak ah kan i funtomnak kan kawl hau i pakhat one army tang kan um khawh lo hmanh ah zeitindah structure kan ser lai i kanmah ka kanmah mah le sining cio zeitindah kan do ṭi khawh lai kanmah lam kan kah kawlnak ti tal lam cu kan kawl hau. Army pakhat bak i fon hi cu tu kan dirhmun cun har kho men. Sinain kan do lonak ding hmun khat te kan ṭanṭinak ding i mah le umnak cio phun i ral kan doh thiamnak ding cu hau. A si khawh ahcun na van kan hal lo nain kan thazaang kum li chungah zeidah law ti cun peng le tlang in kan um i CDF hei ti ko sih fawinak in kanmah dirhmun in van zoh ko sih law. A ṭhawng lei ma kan panh a zor lei dah kan panh ti si ahcun tampi nih ka chim lai lo ralkap nan theih lai cha kanmah nih kan theih ko i kan dirhmun kha a thoknak la tu ti dah kan lawh kum li nih a fiang ko kan hmanthlak. Cucaah cun kan sining hi ruah ṭhan hau i kan ral doh ning kan thlen hau, kan ralkap ser ning zong aa thlen hau. Cuti lo i mah ti tio i kan kal si ahcun kan thazaang ai fun lo a fiang. Kan i hua lo, kan i do lo kan ti nain kan thazaang pakhat ai fun lo. A fun ning ṭha lo. Si si si. Cucaah cun hi hi pakhatnak kan remh kan remh hau. Hi nih hin ramleng zong ah kan lung atu nan ti bantuk ramleng zong kan lung kan thlen i kha ai thenmi kha ramleng nih kan control kan ti nain ai control kho hlei ti lo. Ramleng lila zong ai then thluahmah cang. Ramleng lila zong kha a ngai tak cun fonh hau deuh kan um. Ramleng nih hin kan hrawn hna i ramleng lila tu hi fonh hau dirhmun ah a phanmi zong kan um pah rua tin ka ruah keimah nih. Cucaah cun a tawinak cun tu kan dothlennak ah atu unity kan timi i pumkhatnak hmunkhat te rianṭuannak pakhat le pakhat ai do lo lam kha kan kawl hau. Atu ning ahcun kanmah le kanmah i tei deuhnak ding pakhat pakhat i donak ding kha biapi deuh a chiami kan lo. Cucu fiang ko. Hi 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 mah le pengtlang cio nih ruat usih lungrualnak kawl usih CNF zong siseh pa bik si dirhmun dirhmun si anmah zong nih lam kan kawlpi hau. Anmah zong a thlen herhmi cu thlen hau kan dothlennak ah. Cucu keimah ka hmuh ning si cu kan kan bau cemmi si rua ti kha tu lio ah keimah ka hmuh ning si. Si ka van fiang ko ka lawm. Si atu dothlennak lawng si loin kan miphun kong kan ram kong ah hin atu lio kan fale chan ah hin zeidah kan lawh te lai ti hi na chimmi kha phan um ngaimi si. Ramleng lei zong ah hin si kho chungin hihi mah le a bik in Khrihfabu ah hin i cawnpiaknak le hi bantuk tete i chimnak tete hi dah ti lo hi a dang ah um tuk lo khan si. Hi hi kong ah hin hmailei ah thinphan awk ngai cu si. Le nai hrawng ah kan miphun kong ah pakhat te van ṭha ngai deng nain tu thil sining a van thlen caah hin a poi ngaimi cu tuan deuh ah mino pawl CYO ti bantuk, CBC USA mino ti bantuk cun Khrihfabu cio nih mino a group group in kan ram chungin thlah tik, kan ram khuate dirhmun, ralzaam hna an dirhmun an va hmuh an sining taktak cun kan pasal nusal ṭha hna an dirhmun an sining taktak an va hmuh tikah khan khan an lungthin tampi a thlen hna. Hika hmun ah cun zeimawzat kha biachimnak te bantuk khi an ngeih ko zongah an thluak ah a pil tak tawn lo. Sihmanhsehlaw anmah nih a hmun bak an mit i an hmuh i an ton tikah cun cucu an hmuhmi le an veimi kha an thi a lut cang, an lungthin biatak tein um i cu nih cun tampi a kal ciami nih khan kan ram ca ti ruahnak kha tampi in ai dang tuk a tlung le tlung lo pawl kha a tak i a va hmumi hna hmu lomi kha le hi tikah hin CBC siseh Khrihfabu cio zong nih hin a hi si ṭha ngai ti kha program van i ser cio ngai kha si nain thil dangdang ruangah tu hi zeimawzat kan ram chung zongah thil tampi India lei dirhmun zong a vai thleng mi ca hi hi van i pehzul kho lo si. Hmailei ahcun hi hi ramleng Khrihfabu nih si khawh chungin Rengkun lei maw kha dangdang tun khawhnak in kan ram chung mah le ram te dirhmun khua cio ah kan miphun sinak taktak kha kan fale nih anmah bak nih an va hmuhnak ding kha lam biatak te kan kawl hau. Cuti kan tunter khawh tampi kan kal ahcun tampi kan mino sinah miphun dawtnak le tu i kan sining vialte kha tampi kan re kan ai thial a um kho lai, a caam kho lai. Cucu ai pe kho deuh hnga ti ka ruat. Cuti lo i hiti kan kal ko ahcun kanmah Khrihfabu le vei bantuk i i cawnpiaknak sawsawh hi bantuk a caan tete i hi bantuk theihnak sawsawh lawng cun kan kan miphun dawtnak cu a tak a thuk hrim lai lo ti ka fiang. Khate kha keimah i kan mino hna sin kong ah biapi cemmi a rami a vei ah a herhmi cu si rua ti kha ka ruat le hika sial he zong nih van, van chap sila mai vial kha support ko seh mino ca. Okay, siseh zawn si kan caan van sau pah cang nain te siseh pei ah atu na van chimmi kan ralzaam kan mipi tu a bikin Mizoram chung le ri hrawnghrang khuate i ai dormi ca hi lungrethei ngai cu si hrim. A bikin nai hrawng i Mizoram ah social media kan ti lai cu te social media YouTuber hrawnghrang nih raltlan ralzaam huatnak ding biatak tein bia an chim tik an karhter tikah mipi lungthin tampi an thlen hna i a mipi pumpak lawng si loin a sang a veng in an lungthin an thlen hna caah atu in a van chimmi sang ṭhenkhat ahcun ralzaam caah dan khuakhirhnak kan ti lai cu te ri serpiak i cu bantuk cu bantuk lo timi tete rianṭuan khawh lo ti bantuk tiang kha van chuak le Kha tikah khan kanmah lei a bikin ramleng ummi zong hi hi kong hin kan lung nuam lo ngai i zeitindah hi si ti kha kan van ruat ngai le a bikin CBC USA khan a van hal deuh caah ka han kan AGS zong ko mah zong la chim chap te lai. CBC USA nih hin biatak tein atu Mizoram i ralzaam hna ca hi a si khawh chungin Mizo mipi siseh an cozah siseh NGO hi biatak tein pehtlaihnak ṭha kan neihnak ding hi lamkip in kawl a si. Nikum zong ah khan kha hin anmah EO team in minung panga tun si ka mah zong kaa tel ve. Anmah EO chuan ka sawm ve i cucu kan kal i kha khan NGO upa vialte Khrihfabu siseh Central YMA ti bantuk cun Chief Minister, Home Minister, Minister dangdang kha tampi kan ton ngot hna. Bia kan ruah hna, ralzaam kan sinak kong, cu hlan kan zohkhenhnak vialte longlawmhnak kan chim, zeican kan buai lai kan thei lo, kan zoh rih ko ti kha biatak tein kan rak chimmi a si. Le sinain kanmah chungah na theih bantukin drug zuarnak, ritsi zuar le sualnak tete man um timi nih khan khakha chiut khan YouTuber pawl nih anmah viewer ngahnak ding siseh, tangka hmuhnak ding zong he mipi nih zoh duhnak ding le veinak ding ah khan tampi kha bia kha an van vahter tikah khakha van nisatnak ka si. Le hi kong zong ah khan rianrang in CBC zong nih si khawh chung in hihi tihin cun pakhat khat hna i ṭhawl tiang le pakhat khat zan hna maw ve ah mop rul bantuk phun hna in bantuk nak zuan hnawn a um sual ti kha phan ngai si tikah si kho chung in a thlin thil kan tuahmi tampi um ve le kan tuahmi thong ah tu hi vei ah thil tampi van dai ngai ti kan ruah. Cucu zeizei ti ka chim lem hlau su te. Cucu USA nih a van tuah ruang atu hi amah Mizo lila zong nih a tu hi thong a dai ngai ti si. Mah nih hin tu YouTuber ti bantuk dangdang zong ah atu hrawnghrang hi ka bantuk i he huatnak patak te vei khi a van zor ngai te kan ruah cun tu bantuk na atu nai te zong ah khan na van rel lai i LIKB ka lawngtai lei NGO siseh biaknak lei zong nih ralzaam pawl hi kan thisen kan miphun khat bak an si, kan zohkhenh ding bak hna an si, kan unau an si hi cu ti bantuk te hna caan chuahmi nih thil tampi a van ṭhatter lai ti kan ruah i hi kong hi vai ah anmah mipi deuh le officer siseh minister pawl zong si NGO upa zong nan timi cu social media i aumi pawl hi cu zei ruaram lo deuh ko tuak lo an si ko caah mipi dai te ummi tam tuk kan um ko. Hi hrawnghrang aumi hi cu minung tingkhat chungah hin minung pakua hram an sai lo ti khan nan vei ah zei hmanh tuk ah vei tuk hlah u ti khan chim peng ve. Na cucaah cun khatlei kam ah atu i rian kan khih me te khi Lawngtai hna zong kha ralzaam khamnak kha an tuah ko nain anmah nih kan timi cu hi chuak lem hlah selaw hihi kanmah Chinmi ca si lo a ngai tak ahcun e khan tam tuk ve dan lo i lut tam tuk caah city kha fiang tein kan chimmi si ko. Le kha bantuk te hna kha si kanmah unau taktak hin zei hmanh ka tiang action laknak tak kom lem lo ti ka si. Le Aizawl lei zong duhsah tein thil ṭha ko lai te kan ruah. YMA ti bantuk NGO pawl hi pumpak zong siseh bu min zong in ni chia te ngaw thing kan chawn zeidah kan tuah lai timi hi rianṭuan ṭinak um ko kan zuam peng ve ko ti te kha keimah ka van chim khawh tawk si lo.